Yuk kita mencoba mencari keberuntungan penilikan sarang burung anis macan dan anis kembang. Nah, ini foto. Nah, Nah itu mangga. singater itu. Coba cari keberuntungan. Dan bawahnya banyak mangga-mangga berjatuhan. Gimana sob? Tidak ada, Bung. Oh ya, kita lokasi di Atambua, Nusa Tenggara Timur, perbatasan Timor Leste dan Nusa Tenggara. Mencoba mencari keberuntungan, mencari sarang burung. Kurang kalau pelam gadung mas. Oh itu ada kayaknya ada lubang dalam pohon itu, kayaknya ada sarangnya itu. Penetrasi. Coba Betul. kalau ada ini pasti sarang burung betong ini. Oh, langsung gap. Waduh, sudah pergi sarangnya burungnya. Bekas sangkar burung ini. Kita berlanjut ke pencarian sarang burung apapun lah. Oh, ini ada Rafflesia ini. Sayang bukan Rafflesia arnoldi. Tapi ini lumayan langka ini di sini, nggak sama kayak yang di Jawa ini. Kita ya sarang gini. Oh ini bekas sarang burung apa ini? Oh ada burung itu, kayaknya itu. Coba kita cek ada sangkarnya atau tidak. Oh ini Rafflesia ini. Wow. Big flowers. Oh ini bangkainya ini. Oh itu burungnya itu. Di kita terus. Fokus atau? Mas. Coba ada sarangnya apa enggak itu? Kok kayak ada lubang-lubangnya itu. Mana? Ini taman apa ini? Buah naga ini. Ini pencarian sarang burung apapun. Tadi di sini tadi lokasinya tadi. Kayaknya. Oh no, yata. Oh. Burung apa ini, Mas? Burung bidong. Decu juga boleh. Kita lihat. Oh. Berapa itu, Mas? Anaknya? Kena tai dia. Dapat upah tai dia. Satu lagi. Nah, ini Bung. Ini kakaknya ini. Real. Oh, dia kena kotorannya dia. Jantan ini beti. Yang mana yang jantan? Ini yang besar. Sukses. Nah, ini yang suka bolos ini. Sukses toh. Kalau kerja. Kita kembalikan lagi. Ini mau dikembalikan ini. Ya, dikembalikan lagi ke habitat aslinya. Enggak, kita cuman
cari-cari sarang burung.